Nggih dimulai saking khutbatul Husain bin Ali radhiyallahu anhu. Sing ra damel nggih ngrungokno mawon niku kula wonten. Dikira sekali mukadimah bahwa ini kitab Hayatus Sahabat tentang sejarah sahabat. Hasan Husain itu zuriyah Nabi lewat jalur Ali. Jadi Hasan Husain itu putrane Sayyidah Fatimah binti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa saya milih naskah niki? Mergi niki pas 10 Muharram. Jadi di hari ini Sayyid Husain dibantai kalian pasukan sinten Yazid. Makanya kalau di Syiah 10 Muharram itu ada upacara penyakitan diri karena mengenang luka derita yang diderita sinten Sayyid Husain. Dan ini yang perlu kalau terangkan ngeten. Zaman Nabi Sugeng, Nabi sebagai tokoh Muslim, tokoh mukmin. Ini rungokno tenan ya. Ciri utama tokoh mukmin ku iman ambek keputusane pangeran. Termasuk Nabi untuk informasi saking langit bahwa nanti Sayyid Husain akan mati nopo dibunuh. Tapi Nabi sebagai mukmin sejati tidak ngeluh karena terbunuhnya Husain toh akan melahirkan tonggak kebenaran yang sejati. Kayak mati ini para pejuang, mati ini jenderal-jenderal pejuang sing lahirno kemerdekaan. Mati ini Sayyid Husain jadi simbol siapa saja boleh berani mati demi kebenaran. Paham ya? Nabi tapi juga sering muji Said Hasan, termasuk Syabdul Qadir Jilani, Said Muhammad Alawi itu Al-Hasan. Said Hasan melihat kompromi itu lebih baik ketimbang prahara, ketimbang tragedi. Sehingga era Said Hasan disebut Amul Ijtima, di mana Said Hasan memutuskan pemerintahan diserahkan Muawiyah semua, yang penting umat Islam aman, tidak terjadi konflik, terjadi stabilitas. Said Husain menentang kebijakan kakaknya. Dia yang hak harus hak, meskipun harus mati taruhannya. Sehingga dua cucu Nabi menjadi simbol kompromi demi kebaikan umat, yang jadi simbol berani mati demi kebenaran. Kamane nak urip ya demi kebenaran, nak mati ya demi apa? Kados kula ngaten iki. Umpama aku wani urip, mergo kula yakin iso mulang Quran. Umpama aku mani mati, mergo aku yakin ketemu pangeran luwih apik timbang ketemu Mustofa. Paham? Jadi urip ya perkara demi pangeran, mati ya demi apa? Pangeran. Disebut inna sholati wa nusuki wa mahyaya napa? Wa mamati lillah. Dan itu sudah pas karena yang Said Hasan melambangkan wa hayati demi wa mahyaya demi kebenaran. Said Husain wa mamati demi apa? Kebenaran. Walhasil era Said Hasan pemerintahnya tunggal yaitu di Muawiyah karena haknya Hasan sebagai khalifah. Hasan kan bin Ali, harusnya kan jadi khalifah menggantikan sinten Ali, tapi haknya itu dikasihkan sinten Muawiyah. Haknya Husain diambil oleh Husain. Anaknya Muawiyah Yazid gak terima, akhirnya Husain dibantai. Nah ini lewat ngaji ini sampean ngerti kenapa Said Husain milih itu, ya, milih metode itu, milih pilihan itu. Kenapa Said Hasan milih amul napa istimewa. Dan ini mungkin kalau terangkan, yang jelas dengan referensi sanad mutasil sampai Sayyid Husain. Kalau piyambak perasaan kula nganti sakniki nggih ngoten. Sebab itu Nabi ngajari tentang hidup dan mati. Allahumma ahyini ma kanatil hayat khairan li wa tawafani ma kanatil wafat khairan li. Ya Allah, saya hidupkan kalau hidup itu lebih baik bagi saya. Dan saya matikan kalau mati itu lebih baik bagi saya. Ora oleh wong nentokno nganggo ikhtiare dhewe ora oleh. Ya Kanjeng Nabi pinter, nak darani urip ku gampang. Dadi Kanjeng Nabi nak ndonga ngoten. Ya Allah, hidupkan saya selagi hidup masih baik bagi saya dan matikan selagi mati lebih baik bagi saya. Kenapa Nabi cara berdoa begitu? Ya kadang dalam banyak hal memang hidup itu lebih baik. Kadang dalam banyak hal ya mati itu lebih. Makanya sebagian donga luweh diplomatis, luweh napa. Bisa diterima secara optimistik tapi tidak mengurangi tawakal. Ini pun Nabi nanti mari donga malih. Allahumma ij'alil hayata ziyadatan li fi kulli khairin. Eling-eling. Allahumma ij'alil hayata ziyadatan li fi kulli khairin wal mauta rahatan li min kulli syarrin. Wal mauta rahatan li min kulli syarrin. Ya Allah, jadikan hidup saya itu sebagai bekal menambah kebaikan. Kalau saya mati, anggap saja akhir dari segala kejelekan. Mulane kula bolak-balik matur,
Nak ana mayit dilepas mesti apik. Mbok bajingane penjahat mesti apik. Kok penjahat apik nang mati, berarti rohatan di mingkuli syarri. Berarti itu terakhir kejahatan. Lan iki ora usah protes. Sauri-uripe zina maling kok saiki dilem apik, tetep apik matine. Menang bar kejahatan. Paham? Iku Nabi dhisik ngajarkan memang begitu. Hidup dianggap potensi ziyadatan fikul khairin apa apik, mati dianggap rohatan mingkuli syarri. Akhir dari segala kejelekan. Akhirnya apa yang terjadi? Wong ambek Allah khusnudon tok. Jadi kok Mustofa paling urip ya. Gusti kula isih urip berarti iso ngamal apik. Engko nek ape mati tok. Gusti, mati kula kiai kadang salah. Lah mati kula anggap mawon ngakhiri kesalahan niku, paham? Paham. Jadi ora usah ngeluh, nek ape mati ora usah napa? Kan ya nek ape mati ya Allah kula urip kangge sae sakniki mati. Anggap mawon potensi kejahatan kula berakhir di sini. Di sini wal mauta rohatan li min kulli syarrin, dan kematian adalah akhir dari segala keburukan. Ya sudah. Misalnya kita jadi bapak anak urip sukses rumah tangga. Lah anak mati nak nol luwih apik kanggo anak. Itu udah kurang. Mengenai itu kan orang itu harus ono rasionalis tapi tetap tauhid. Lah Said Hasan Husain itu melambangkan itu semua. Hasan milih kompromi demi kestabilan umat Islam. Husain milih mati demi tegaknya apa? Kebenaran. Ini mungkin kula waca terakhir pidato Said Husain ketika beliau memutuskan revolusi melawan Yazid. Nggih, dadi niki kula waca teks pidato Said Husain ketika beliau revolusi mutusno melawan sinten? Yazid. Padahal itu taruhannya nyawa, nggih. Taruhannya napa? Nyawa. Nggih, taruhannya nyawa. Mungkin nggih kula waca teks pidato Said Hasan. Kenapa dia kompromi dengan kebatilan? Yazid Muawiyah itu kan memerintah secara batil karena ilegal lewat revolusi ngudita Sayyidina Ali. Tapi masih ilegal lah nak dilawan tetap jadi berdarah. Nah, lewat perhitungan ini Said Hasan milih kompromi, paham ya? Sebab itu sampean lewat ngaji ini akan tahu kan apa yang milih kompromi ini monggo. Ya lanjutkan berarti Pak. Nak milih revolusi ya monggo, tapi semua harus konsekuensi tanggung jawab jenengan dengan Allah Subhanahu wa taala. Ora usah tanggung jawab ning konstitusi ning MK itu urusan hukum dunia. Tanggung jawab ning kersane Allah Subhanahu wa taala. Ini kula waca kenapa Said Husain milih melawan yang berakibat beliau dibantai secara menggenaskan. Nah, Said Hasan milih kompromi karena takut berdarah-darah bagi umat Islam. Karena kalau Hasan itu ngelawan, artinya kubu Hasan yang ribuan di belakang Hasan, kubu Muawiyah yang ribuan di belakang Muawiyah. Jadi kalau era Hasan itu menangi Muawiyah, Pak. Kuat ya, menangi sinten? Muawiyah. Era Husain pun era sinten ya? Yazid. Jadi gampangannya setelah Rasulullah itu mimpin Abu Bakar, mimpin sedelok ya berakhir tragis. Umar mimpin sukses, mati ini ya tragis dibunuh. Utsman fokus ngurmat Quran, akhirnya gak ngurusi pemerintahan, mati ini dibunuh. Ali mati ini dibunuh. Akhirnya sausai Ali dipegang oleh Muawiyah, orang yang gak jelas dapat mandat dari siapa tapi sujud mimpin. Sebab itu kepemimpinan Muawiyah banyak yang tidak ngakui karena mereka milih mimpin Hasan karena putrane sinten? Sayyidina sinten? Ali. Hasan ngerti gelagat Muawiyah tidak mau kalah nantang perang, cukup pek-pekan. Apa? Pek. Cara Gus Dur ora dadi presiden ra paten. Penting ora ana pasukan berani mati, ora berani hidup iku penting ora hidup, paham. Terus ketika Muawiyah ganti teng Yazid itu anak sinten? Muawiyah. Husain melawan, nggih sinten apa? Husain. Ben sampean ngerti bahwa cara melawan mereka itu demi kebenaran, bukan kayak kita demi kekuasaan. Lewat pidato ini nanti sampean ngerti betapa Hasan milih damai ya demi Allah. Husain milih mati juga demi Allah. Orang mati nekat, paham ya? Sing damai ya ora krana golek gelimangin apa harta. Niki pentingnya ilmu. Jadi lewat sanad sing mutasil, problem-problem sing dihadapi para sinten sahabat. Kula waca iki pidato ni Said Husain riyen. Bismillahirrahmanirrahim. Walhasil terus Said Husain ini sing milih mati. Ayuhan nas ini sing mulai ini sing wonten harokat. Ayuhan nas inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man ra'a sultanan jairon mustakhillan li haramillah nakisan li ahdillah
mukhalifan li sunnati Rasulillah ya'malu fi ibadillah bil wal udwan falam yughayyir alaihi bi fi'lin wala qaulin kana haqqan 'ala Allah ayyudkhilahu madkhala. Mante sapane wong ro ayu ngerti sapa man sultanan ing raja jairon ingkang dolim. Wong sing ngerti penguasa dolim, mustakhilan ingkang ngalalo li haramillah maring barang sing diharamno Allah. Misale ngalalo pornografi, utawa ngalalo barang sing ora Allah haram. Nakisan ternentang li ahdillah maring perjanjiane Allah. Mestine segala potensi diri kanggo ibadah malah dinggo hal-hal sing maksiat. Mukhalifan ternyulayani li sunnati Rasulillah maring sunnah Kanjeng Nabi. Wes ngono ya amalu nglakoni sapa sultan fi ibadillah bil ismi lan dosa wa tudwan lan ngoyo. Hubungane kowe wong men keliru wae. Keliru artine ngene. Sing kroni disugih-sugih. Misale kados wong kadung keliru, mbek wong sugih wedi, perkarane wedi sugih. Ambek wong larat otoriter, dianggap budak. Wong nak kadung keliru kan. Ambek wong ayu nafsu, akhire ya zina. Ambek wong elek ngenyek, akhire pelece. Wong nak ditetir ra bener. Ra wong ayu sahabat ya dosa, ra wong elek ngenyek. Elek kriting pesek ireng. Wong nak keliru kancanan tiyang nggih ngoten. Roh bupati wedi krana sugih, ya dolim wong kok wedi bupati ya. Roh wong larat tukang sampah nyek, wong kok demo dadi tukang sampah. Lha itu jenenge keliru terus Mas. Lha nek ana sultan sing ngene iku jenenge keliru terus. Roh wong elek nyek, roh wong sugih wedi iku keliru terus. Jenenge ya'malu fi ibadillah bil ismil udwan. Falam yughayir mongko ora nglakoni perubahan sapa man alaihi ing atase ikilah isem utawa ing atase sultan bifi'len kelawan satu aksi perilaku wala kaulan ora pengucapan. Kana mongko ana ala wa haqqan. Apa mesti nglakoni ayut khilahu matqalahu, mesti dilebokno neraka. Sebab itu Said Husain berpendirian kalau ada sultan yang dolim kita harus nglawan. Cek nglawane liwat fi'lu, cek kaulu, cek engko senajan to berakhir kematian. Mergo nak orang nglakoni perubahan sultan mesti mlebu neraka. Nah, jadi yang penting menunjukkan bahwa kita melakukan perubahan. Ini man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu napa biyadihi fa illam yastati fa bilisanihi fa illam yastati fa biqalbihi. Harus tetap melakukan perubahan. Jangan sampai kita mendiamkan kemungkaran. Meskipun hanya lewat qaul, tentu dalam konstitusi modern kayak kita berbangsa sekarang, minimal lewat qaul. Minimal lewat apa? Liwat kaul itu penting, senajan to kowe ora usah revolusi liwat fi'lu, liwat perilaku akhwat. Misalnya ngeten, kita akan selalu mengatakan nak payudara wanita itu aurat. Kita akan selalu mengatakan nak paha perempuan itu apa? Aurat. Terus kita meyakini bahwa secara hukum demikian. Terus kita akan ngomong gitu terus. Meskipun kita tidak bisa bikin undang-undang tentang bahwa pornografi dilarang oleh negara. Kita tidak bisa bikin undang-undang kalau pornografi harus dilarang oleh negara. Tidak harus begitu, tapi kita ngomong terus. Kalau itu haram, kalau itu haram. Pentingnya apa? Jangan sampai hukum Islam itu kemudian diyakini mentoleransi hal-hal yang kayak begitu. Haram loh ya, memperlihatkan payudara bahwa itu haram. Tapi bahwa Islam itu kafah, Islam itu sempurna, komplit, ya kita harus begitu. Misalnya saya sering ditanya, Gus piye hukume wong wedok kota-kota kathok cekak nggawa rukah mara masjid. Mbok hukume wong fasik wong ape mara masjid jamaah. Mbok hukume wong saleh wong oleh maca blok. Tak jawab ngene aku takon. Lah iya pentingnya Islam sempurna yaiku pangeran sing iso ngitung dhewe kok bingung. Soal urusan aurat dia salah karena tidak Islam. Soal berjalan ke masjid dia benar karena menuju apa? Masjid. Kowe ra iso mukul rata karena dia maksiat terus kok hukum iku wong fasik. Karena dia ke masjid kok hukum wong saleh. Wong dia melanggar napa Mulane dari Ibnu Abbas, Ibnu Abbas itu wong paling alim tafsir, ini sahabat Kanjeng Nabi. Pada akhirnya ayat yang kita pakai ila yaumil qiyamah, fa may ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Pada akhirnya kita ini hanya punya ayat itu. Maksudnya itu ya ana hitungane dhewe-dhewe. Napa ana hitungane? Dhewe. Nah, sekarang fenomenanya di zaman akhir kan begitu. Malaikat zaman akhir umpama manusa iku bingung, untung malaikat ora perlu bingung, ora manusa. Artis-artis yang kelar umroh itu barokah pornografi. Barokah nari pornografi duwe akeh kelar umroh. Lah buktine apa? Hadroh utawa samroe kiai-kiai iku ora kelar umroh. Mergo pas nari kanggo bacaan Islam, paling banter untuk mangan.
Sing blontor cepet entuk dhuwit cepet iso paham. Ana grup samro iso umroh. Mergo ora porno. Ora ana apa porno. Sing pornografi cepet entuk dhuwit akeh cepet. Lah misale malaikat kon nulis, mau malaikat iso mikir. Piye oleh nulis? Umroh ya apik, duwike kok pornografi. Berarti umroh barokah pornografi. Untung malaikat ra bakal mikir. Akhirnya ditulis sama amal sekolah daratin khairai. Mulane goblok-gobloke wong Islam nek melarat kepen umroh goblok-gobloke wong Islam. Wis melarat kepen haji ya goblok-gobloke wong Islam. Harusnya kalau kita sudah pakaian aurat sesuai muslim. Misalnya sebagai muslimah dia tutupi aurat. Kudu syukur mbek pangeran karena sekarang juga detik ini juga dia nglakoni perintah Allah yaiku nutupi. Dene ora usah ngeluh nek ditakdir ra iso haji ra iso umroh. Mergo nutupi aurat itu bagian urgen, bagian penting dari syariat itu. Kudune dekne bangga syukur ra usah ngeluh. Iku arti wong fasik-fasik diparingi umroh, kok aku wong saleh ra diparingi. Goblok nang ngeluh ngono napa? Dia harus syukur. Lah kok kepengin barang lha opo dengan statusnya dia sekarang yang miskin dari awal cara Islam ora tau wajib. Wong barang ra wajib kanggo dekne kok dikepingi. Paham ya? Dengan status duit ning kotak mau 5.000, berat kok setengah kilo, kuwi ora tau wajib dekne. Ora perlu kepengin, paham napa? Ibadah dekne cukup sabar sampai nutupi aurat itu diterusno. Ora kok malah kepengen nutupi aurat akhirnya saiki aksi porno. Akhirnya sangka jenenge Islam jadi jeneng ra Islam. Kadang lho artis-artis jeneng asline wong Islam kabeh. Paham ya? Tapi kalau jeneng Islam perilaku Islam ra juga terus akhirnya jenenge jelas tapi lakune napa? Jelas. Ben tetep ketok Islam kadang umroh. Ya ngono ora usah mikir iku hukume piye. Piye? Lah kowe ora pangeran ada mikir hukume. Ben ngono. Ben pangeran lho sing ngukumi, kira sampe melok. Wong kanca kula nak cerita, kanca kula kan kata sing kerja teng Mekah. Artis-artis Gus nak umroh jenuh wis. Oke kok ora. Mari donga kula. Lagi dibayar piro? Wae Gus. Nak nangis suwi bayar kula tambah. Cangkem. Jadi ini tukang mandu artis-artis. Kenal dia artis nasional. Ini tak omongi kanca kula. Kowe kurang ajar nemen-nemen. Lha kowe mau wani marai donga carane tawaf piye saiki ngono ya. Kowe wani marai carane nutupi aurat agak wani. Mboten wani lha iku ora termasuk marro amin kemungkaran apa? Salih. Cara aku kiai ini tak omongi ora usah donga tawaf ora wajib. Sing wajib ning Islam nutupi aurat. Kudu ngam tawaf keliru ora apa-apa. Paham? Ya, tapi ya terapayu, paham? Nak keyakinan Said Husain, kebenaran harus diomongkan terus. Siapa melihat kezaliman dan tidak ngambil langkah, entah itu fi'lu, entah qaulu, itu mesti mlebu neraka. Itu keyakinan Said Husain. Sehingga dia bertekad melawan pemerintahan sinten ya. Sampai akhir dibunuh. Ini ngaji tentang Said sinten. Lu penting loh, maksiat kita omongkan terus penting. Minimal nganggo omongan. Kulo nu penentang keras nek ana kiai sopan. Meskipun mungkin suatu saat aku ya sopan, tapi aku tetap penentang keras nek ana kiai kesopanan teman-teman. Sampeyan tak critani. Barokah zina iku jorok. Iku barokah omongan elek, cangkem elek. Iku wong nek anak zina darane anak jadah. Cara Jawa anak zina darani lonte. Umpama bahasa iki dikamuflase kaya zaman dhisik. Jare wong tukang zina dianggap wanita harapan. Paham ya? Nanti tidak ada penjorokan barang jorok rajarani nopo jorok. Nanti ke depan mungkin era cucu kita hukum itu berubah karena diperhalus sekarang lama-lama wong wis ra roh hakikate hukum. Bodoh ini dari darani seni berpolitik. Paham ya? Ngakali dari seni diploma. Paham ya? Senyum mergo tugasnya jadi PRJ dari bagian dari marketing. Sakjane kan kudu jelas. Nah kamuflase nek rekayasa apa? Sekarang agama rusak itu karena mudahana. Lah coba, hampir umat itu meyakini kenapa wanita boleh tampil di panggung. Gara-gara nyatane Pak Yai iku ya kersa rawuh.
Kiai ini rara wong yang diundang. Bagian mau itu khasanah lah, cara durungnya samproh juga. Meriang kiai. Dia ini tentang. Orang bisa ngoni. Orang tentang. Dia ini keyakinannya tetap khas. Akhirnya ya ini meriang. Gak jelas. Ini gak jelas. Itu cara kaya Husain. Jenis kiai ini bengkolang tenan. Cara madhabnya jenis. Ini sing fakta Husain. Enggak Said Hasan bisa menang. Nah, rai-rai Indonesia milih Said Hasan. Aman. Rai-rai Indonesia bilang mazhabnya cinten Said Hasan. Tapi sampai lewat kaji ini ngerti bahwa dua cucu beliau itu menjadi dua simbol kebenaran yang sama-sama dibutuhkan umat. Ini sama-sama dibutuhkan apa? Lalu kalau nuduh tentang pengiran, muka udah dikira mulia teman-teman. Artinya yo muka-muka, mulia sama tadi pun keluar. Kalau nu bayangno dadi kiai ku alim tahqiq tapi mulyane sedengan. Ya ana sing seneng ana sing ora terus pokoknya sing biasa-biasa. Saya ingin menunjukkan ke umat bahwa dari awal saya sebagai ulama hanya bahagia dengan Allah Subhanahu wa taala, bukan karena pengaruh, bukan karena materi. Kulo nggih diutang di masalah, seneng kok. Ben koyo umume wong. Ojo sampai aku dadi ulama sing sempurna. Misalnya duit mesti duit, mobil mesti duit, nanti kaset. Nanti umat mengira bahwa saya sekarang ketok seneng enjoy itu karena saya bergelimang harta. Makanya banyak ulama-ulama yang milih jasa, tidak punya apa-apa. Untuk menunjukkan bahwa keasikan dia sebagai ulama dengan Allah Subhanahu wa taala. Meskipun juga tidak salah kalau ada ulama yang mau bergelimang harta. Tapi kan urusannya dia, tanggung jawab dia. Artinya semua ulama harus bertanggung jawab terhadap proses-proses simbol agama. Lalu kalau asik pas ngaji mau, ngeten iki mau. Ditamoni tiyang mboten asik, kula biasa-biasa. Ane kata sing salah paham itu. Gus anak ngaji asik ramah, nak ditamoni kok gak ramah. Lah aku kiai tamu to. Piro-piro tak petuki ya, ora tak usir piro-piro. Tamu dalam prosedur nabi dan itu diikuti ulama. Itu walakin idza itu. Tamunya harus nunggu diundang, khusus nabi dan para ulama. Karena nanti kan Nabi ngurusi tamu resiko berjuang. Salah apa jamaah ono tamu, apa perang ono tamu, berber. Jadi tamu khusus Nabi walakin idza du'itum. Ngenteni dipang. Wong Jawa nganggo dalil man apa fal yukrim doi. Nah ono tamu kudu dimulyakno. Tapi iku kan kitab sepihak. Wong sing di omah ana tamu mulyakno te tamune iku kudu mulyakno sing duwe omah. Ono masalah keluarga, ono masalah ngaji, masalah istiqomah. Misalnya wong toreko bar subuh di wiridan, wae duha di wiridan, wae qobla guru bisamti duwe. Dan ana tamu ganggu. Jatah lakola ping 1000, akhirnya dadi jatah gedebus. Wong jagongan tetep akhirnya bakatane sing ora. Misale di istiqomah setengah 5 dah wiridan nanti guru bisamti terus ana tamu. Budi, munggo bisnis ngeten terus budi waduh lakola lagi. Padahal ning ati sampe maca kulhu ping 1000, gara-gara tamu bakatane ternak sapi. Melencenge kadoan. Bar kulhu dadi ternak napa? Jadi sapa tamu gak kriminal? Melencenge kakek. Lalu wong alim sing top-top kowe badhe nyati badhe kula wis mau tenan tamu. Gelem yo ngene, ra gelem yo wis. Ketemu tamu bedak pejamah bar. Nah, kula rasa ekstrim iku tapi separuh, tak latih separuh yen. Jeng ben tapi tak full no, tapi nek ditetir rodok tua tak full no, tapi tak latih separuh yen. Paling gak umat itu tahu. Jamaah kula mulai Bojonegoro yo sering itu. Gus kula kapan sowan jenengan? Sowan pas ngaji titik. Sowan pas ngaji titik. Karena itu bahaya sekali kalau ulama menerima tamu secara umum itu bahaya. Bahaya bagi tamu itu juga bahaya bagi ulama. Misalnya sing diwiridan barape maca kulo ping 1000 gara-gara ana tamu bakatane ternak napa? Kados kula sebagai ahli Quran ape neliti Quran ape gawe format sing luwih apik gara-gara ana tamu. Basa-basi. Anake pinten Gus? Loro. Anak kula 3 Gus. Dongakno Gus. Yo. Wis akhire ape bakat Quran dibakat anak, medune yo kakean. Kula lho sampean ora tahu. Sampeyan ora ada tamu rasa nolak serapa ayo to. Kok Mustafa wis dadi kelar agar ati tamu. Sampeyan ora usah nolak ora duwe napa? Dadi ora usah napa? Santai Mas. Malah duwe endak. Mboten kula crita niki pentingnya makanya di riwayatnya Ahmad bin Hambal. Ahmad bin Hambal termasuk wali top yang termasuk Madzhabul Arba. Allah itu tidak akan mencabut barokatal ardi
hatta la yuqala lil zalim anta zalim. Dadi donya iki rusak nak wong zalim wis diomongi ora zalim. Hatta la yuqala lil zalim anta. Jadi sebetulnya bahasa harus konsisten. Sing maling tetap kita arani maling, sing lonte kita arani lonte, sing solihah kita arani solihah. Secara bahasa kita meskipun atas nama agama juga lonte ya hak tobat. Paham ya? Maling ya hak. Tapi bahasa jangan dirubah. Ciri utama Quran furqan, di sing hak diomongno hak, sing batil diomongno. Ojo dirubah, nek dirubah bahaya. Misalnya koruptor di duit 1 miliar. Mestinya bahasanya dia tetap koruptor. Tapi ndak, gara-gara rapati konangan atau nyiwap kiai dibangun masjid Megah entek 0,5 miliar. Ngamal 0,5 miliar kok duit colongan dianggap dia ini pendiri masjid. Statusnya koruptor hilang jadi pendiri masjid. Lha iku bahaya nek agama begini napa? Sing wong soleh bendera itikaf mau disebut pembersih masjid ora lara. Lara ta. Sing koruptor kegelar muassis pendiri masjid, sing istiqomah itikaf bedino mau digelari pembersih apa? Masjid. Terus nak duwe karep sing wong saleh sing menghadap kok kalah sugih. Kalah napa? Sugih. Lah itu cara mazhab Said Husain itu begitu ekstrem. Niki sing Said Husain. Samangke kula wacaaken sing mazhab Said sinten Hasan. Jadi keyakinan Said Husain, siapa yang melihat kezaliman dan tidak ngambil langkah bifi'lin wala qaulin pasti masuk neraka. Mulane ulama itu pokoknya kudu ngomong terus, keliru lah kok ngomong terus. Wah, hukum harus ngomong terus. Lho itu memang nasnya ulama. Mulane kula nak pas ngaji ngomong terus, ulama harus ngomong. Kurang bisa nglakoni pokoknya ngomong terus. Sampai ada hadis idza zuharatil fitan wal bid'ah falyudhiril alim ilmahu wa illa fa alaihi la'natullah wal malaikati wan nasin asma. Kalau sudah ada fitnah, ada bid'ah, maka orang alim harus memperlihatkan kealimannya. Kalau tidak dia kena laknat. Wong alim kudu ngetok orang alim. Nak ora malah kena laknat. Jadi mulane kula biasa ngaku alim biasa. Nak ora malah kena laknat. Jadi misalnya aku ngaku bodoh, cara pengiran ra sopan malah. Jika ilmu sih tetep ngaku bodoh. Iku tuh gale dikei mangan marek aku lesu. Iku kurang ajar jenenge. Malah wong salah paham. Aku ngaku ngalim dari sombong goblok-gobloke wong. Kowe nek dikei dhuwit pangeran, dikei warak yo ngaku warak, kok ngaku napa? Paham? Nek dikei ngalim yo ngaku napa? Lho kula wingi nembe malam setu debat besok orang kiai gara-gara. Kula niku akan bahaya kalau Islam hanya diimplementasikan, disimbolkan oleh yayasan Islam. Misalnya ada MTS, ada Aliyah Negeri, ada IAIN, ada UIN. Akan bahaya kalau Islam hanya terwakili oleh simbol-simbol ini. Karena nanti pada akhirnya kiai yang di situ, misalnya kula, kiai alim sing ning kono. Karena bentuknya sudah yayasan Islam, misalnya yayasan Islam opo. Mucara Romanto Alidah opo, pokoknya yayasan opo. Setelah saya ada di direktur di situ, pasti terjebak oleh permainan di situ. Saya akan mengeluh masalahnya jumlah siswa sedikit atau jumlah siswa tidak tepat waktu jam 7. Saya ngeluh mergo jumlah siswa tidak mau senam, tidak mau upacara. Lah wong kiai kok ngeluh perkara anak asuhe gak nopo? Gak nopo? Gak upacara. Akhirnya apa? Yayasan ini menjebak seorang kiai untuk berpikir harus ada upacara, ada senam, ada acara-acara khas modern. Dia menganggap masalah Islam di yayasannya itu. Kalau terjebak loh, maksud saya kalau terjebak. Kalau dia sebagai kiai kafah tentu tetap berpikir di ujung pedalaman Purwodadi misalnya ono agama sampean sing nyembah gambar Soekarno, di ujung sana ono Lia Eden, di ujung sana ada Musodek, di sana pedalaman Sulawesi ada Alar Masdiyah, engko sing ramat-lamat ya ono si A. Wahabi, iki piye mestine? Mestinya kalau kita kafah berpikir tentang polemik-polemik terhadap aliran Islam sing macam-macam. Tapi kalau kita sudah di yayasan, kamu hanya berpikir tentang problem di yayasan itu. Dan gue ngerasa pejuang Islam hanya karena mimpin yayasan ini. Padahal itu tertutup sekali. Saya pondok gontor ya gontor tok. Misalnya yayasan di saya tok, di sini tok. Bagaimana kamu jadi kiai merasa kafah, merasa komplit kalau kamu hanya sebatas di yayasan itu? Ini kalau ngomong mbek direktur Aliyah. Tak omong yang kita ngajimi jenengan kok perlu jadi direktur wah halus sulit. Pertama padahal nawani kula. Derek mucal Gus. Mulang opo? Nggih mulang teng Aliyah. Ya nak mulang gelem mergo kiai jan begane mulang. Saya nak menjadi anggota muah ben jelas.
Ulama sih, Bu. Enggak terus aku laporan kue, enggak nak kurang hadir buat tegur, kiai buat tegur. Kurang hadir buat, enggak seragam baju gak masuk buat tegur, kiai buat tegur urusan keliru carane nganggo sabuk. Wah, kayak nanti bahayanya yayasan Islam akan ada aturan-aturan sing ora hubungan dengan Islam. Wong alim mesti ditegur perkara ra gantian, perkara baju gak masuk. Ya udah gelas lho, napa? Lho nek ini rapati kagok kaya rugen ra apa-apa. Ya aku gelem tapi itu kayak aturan. Tapi ini gue syarat yayasane kudu jalan. Lah iku aku mau ya iku. Kowe ora ngajar tenan iki, Bu. Mbak. Kalau tidak yayasan Islam tidak apa-apa. Tapi ini kan ngatasnamakan lembaga apa? Islam. Tapi pakai aturan yang mempersempit umat Islam. Karena orientasinya dia itu hanya di yayasan. Loh, tidak apa-apa loh. Bukan berarti saya gedeng yayasan. Kalau terjebak, saya ulang lagi harus. Mulane kula seneng ada kiai-kiai yang punya yayasan, tapi tetap punya lembaga-lembaga non formal. Karena ini lebih umum, lebih kafah. Kados kula ngaten saged mucal teng mriki, teng Medion, teng Bojonegoro, di mana-mana. Bebas umur, bebas daftar ulang, bebas uang gedung. Paham? Kan lucu to misalnya ulama kok mikir, piye to ora bayar uang gedung, akhir bangunan ra dadi. Ulama kok mikir ngono, paham? Padahal ciri utama kiai la asalukum alaihi ajr. Makanya kiai sing non formal itu bangga, lah saiki malah kualik. Kiai sing non formal bletek wedi. Akhirnya anaknya dokon kuliah boleh SPD. Nah, kula malah bangga no. Gak tau tertarik tuh. Kula lho umpama wala-wali zaman. Ditawani duwe gelar kula, nak mbok kei langsung mbok tawano iku gelem. Nek kon repot-repot moh, mari repot temane napa? Lah ini mazhab Sayyid Husain. Artinya harus ada ulama yang ngomong begini, meskipun kita yang ngakui fungsi modern, fungsi formal, kita ngakui. Juga respect. Kula hormat sampai pondok-pondok besar yang punya kurikulum, kula hormat. Tapi saran saya, kiainya jangan terjebak di situ. Sehingga hanya resah kalau ada santri tidak upacara. Resah kalau guru tidak berdasi. Resah kalau guru gak masuk no baju ning celana. Resah kiai mesti ana aliran sesat, ana fenomena bid'ah, ana fenomena khurafat. Dan kafah. Tidak hanya di lingkup yayasannya, tapi siapa saja. Nah, takut saya yayasan-yayasan sing bawa simbol Islam ini malah mengurangi kekafahan umat. Pulau lebih modern. Saya mau kerja di kampus juga mau. Saya kerja di lembaga-lembaga emang. Tapi sekali ngikat milih metu. Pokoknya sekali ngikat milih apa? Metu. Mau sepede pengiran. Orang ngarah, ulama ramangan orang ngarah, orang potongan. Ben malaikat itu salah pengiran tapi. Orang ulama emangan, maksud sing ulama gak napa? Gak mangan. Dan Sayyid Husain mazhabnya demikian. Nggih, mazhabnya apa? Demikian. Sebuah kebenaran harus diomongkan terus. Fal yuzhiril alim ilmahu wa illa fa'alaihi la'natullah wal malaikati wan nasi. Contoh gampang kayak sekarang yang saya ceritakan tadi masalah Badun Yati. Orang itu tahunya hanya kalau ada tamu fal yukrim doifahu, tamu harus dimulyakno. Tapi tidak tahu aturan la tadkhulu buyutan nabi illa ayyudzana lakum. Wong mertamune nabi ora oleh kecuali ngenteni izin. Tapi walakin idza itu mungkin ngenteni dipanggil. Karena kalau ndak nanti orang sapa sing ra bersuwan nabi. Wong nabine to. Tapi bayangkan kalau semua diberi waktu, nabi ora sido mimpin perang, ora sido jamaah. Mungkin juga gak iso ngurusi privasi keluarga. Jadi untuk sowan nabi nunggu walakin idza itu ngenteni dipanggil. Itu saja kalau setelah selesai langsung fantasiru wala musta'nisina li hadis. Kudu langsung bubar, gak oleh sampai nabi tidak jagongan. Istinas itu maknanya jagongan asik. Inna dzalikum kana yuzin nabi ya nabi bocah jagongan mesti tersiksa. Wong aku sira nabi ulama tersiksa apa meneh nabi. Wong nak waras tenan, eling akhirat tenan mesti jagongan suwe-suwe tersiksa. Angger asik ora pati eling akhirat. Jelas Quran inna dzalikum kana yuzin nabi ya jagongan ngono iku melukai nabi. Kok nabi wong akhirat jagongan suwe-suwe tersiksa. Sudahlah sampean contoh saja seorang mursyid. Orang mursyid sing duwe wiridan kok gurune jam 5 wiridan nganti hurufus samsi kepengin tasbih disiapno kepen maca kul kuping saya ana tamu mbah mergawe wangil Pak mungkin jadal ternak sapi niku bar kul medeng dadi napa dia atas nama Falikir Dewa kudu bahasa apa iya ngoten nggih saya sebuti bahasane ujug-ujug wis urip waduh bar wiridan
Iku tersiksa, pasti tersiksa. Padahal mau sekedar bayangkan kayak Nabi. Lho maksudnya ilmu ini yo diulangno, aja mau value krim dhewe fauda, ngoten to. Nah sampean tetep value krim dhewe ora apa-apa, ora ono pengaruh ya, sampean. Artinya umpama ora ono tamu lah ora wiridan lho. Rai kok sampean ora ono tamu lah kan ora wiridan. Misale rukin ora ono tamu, paling kukar-kukur sangat jelas. Padha ae. Paham ya? Umat ado nek padha mlebu mutu omahe ra jelas. Malah dol anak SMP. Lah iku ora apa-apa ditamu ku ora ditamu lah ya ora wiri. Ora wiri. Tapi sampean bayangno kan wong saleh kaya Ki Arwani, Mbah Hamid Pasuruan, saleh-saleh sing gaweane ngaji wiridan, mbok tamoni. Wan bisa akeh. Lah suwe-suwe kuat-kuatan. Ya kadang ya ini sing kalah tenan. Mulai romani sedonya itu kuat kalah tenan. Nah kula insyaallah ora potongan kalah. Muga-muga ora potongan apa? Kalah. Mulai anggere ana sing pertama kula tak kandhani ben sowan pas ngaji kita. Dadi konsultasi ya urusan dunia urusan duit kiai rapati iso. Ngaku sugih kowe. Urusan akhirat yo pas ngaji iku urusan akhirat urusane aku. Lah urusan dunia apa misalnya sing dilaporo, urusan geger mbek bojo kiai biasa geger mbek bojone kula biasa. Urusan ade duit kiai juara masalah ade. Wah, semalah wis kebal napa? Mane kula tak kenang ceritane Sayyidina Umar, ana wong metu kari bojone sowan Sayyidina Umar. Pas iku Sayyidina Umar dijubedhet bojo. Sayyidina Umar ya tetep manggakno tamu. Ana apa, Cung? Sampun Sayyidina Umar. Lho urung matur kok sampun. Nggih sampun. Lah yo kowe rene wae apa? Ya badhe matur tapi sampun. Sopan sampun. Akhire matur, rumah kula sing disia-sia bojo kula tok. Jebule tak jenengan. Lho itu kan masalah sosial. Ora di dhuwit tukaran mbek bojo, mbek tangga salah paham ning tempat kerja kan gawane urip ora usah mbok konsultasekno bolak. Iku anggere wong yo ngalami, nek ora ngalami yo ora wong. Ono kok laporno. Mbok pengeta banget. Tak kula nak ujubillah. Tapi guru kula Yesus kemu mboten ate kula lapor. Kula sering ada dipancing. Piye ekonomi piye? Ekonomi kula wis sae sesuai jatah saya. Cara tak pakai nate piye sesuai garis e. Uwe bot gere goblok. Lah piye apa meneh? Dari kon iman mek kodok. Cerita saya Husain kan ilmiah, cerita saya Hasan apa? Ilmiah. Masa wong ngalim wis bakat budi Gus ben rezeki kula lancar bedinane lho piye karepe? Masa mesti ra lancar kok. Kere sudah. Kalau ada sekali bernyali, harus urip bernyali. Wong kula niku ben dadi wong biasa ya ana mulya ora malah gagah, malah napa? Ketok nek di pangeran. Lho kula nganti sakniki cara wong akeh ra ki biasa kok nganti sakniki lunga teng pasar be anak kula tok ngene Pak. Mriko tosa didamel angkot Pak tosa iki biasa. Kadang wonten mobil leren. Gus mung bareng kula. Cangkem mungkin iki kepen ubah malah mbok tawani mobil. Mobil dhewe nang omah. Mboten kesajenan ora pantes sumpah. Kowe ra mantesno ora pantes. Wong kiai mbok kaya aturan. Kowe ge aturan ngono iku ora pantes kiai jebok kandhani. Karepe dekne kiai dari ra pantes sumpah. Kowe pelaturan ngono iku sing ora pantes. Ngerti kiai mbok kaya apa? Seneng mikir wong liya ora pantes. Kowe dhewe ngekek pelaturan aku luwe ra pantes. Wong kowe wong apa ngene pelaturan kiai? Ya ayo. Kowe nek hukume. Kita ini kadang sebagai kiai didikte wong awam. Kiai ra pantes marung, ra pantes ning pasar, ora pantes ning dalan-dalan. Lho sing kiai kowe ta aku. Paham? Kula niki ulama, semakin sering ning dalan-dalan malah manfaat. Lho kula biasa pas ning pasar ning angkot, nggih wis badhe panjenengan beneran badhe takok hukum amang. Ya takon ning kene, ora gak sopan, ya ora sopan lah pokoke ning kene. Nak sowan aku malah ra sopan ganggu ning kene malah ra ganggu pas ketemu. Kena sowan barang malah ganggu. Akhirnya takok niku Gus wonten hukum cara dinas sendiri ngene hukume bar. Wingi badhe musim haji. Niku kula anggere blojo nang toko-toko mbek anak kula mesti sing Gus kula badhe sowan Gus badhe haji. Lah napa? Badhe tanglet Gus nek tawaf anak wedok mesti kumul. Kula kan mazhab Syafi'i pundi. Saya tak sowan mawon Gus mboten temui. Wah nek kene sowan malah ganggu. Terus saiki omongno saiki. Akhire ta. Srapopo pokoke ning kono tunggal mazhab lah kowe golek gon wudu malah kelangan gon tawaf malah ra karo-karo. Niku tesih Syafi'i iku dijak-jak.
Soalnya berkaji ya. Apa meneh? Ternyata satu minggu sebelum haji ketemu kula malih, perkara blojo ora sowan tak pisoi tenan deh, tak omong gitu. Aja sowan ganggu. Nggih, Gus alhamdulillah kula badhe maca panduan haji sing ditulis Quraisy siap dijawabane kok jenengan. Lha kok seron aku ngalim bujuk maman. Lah kurang ajar ya. Lah kurang ajar ya, mbok entek-entekno aku. Ndak artinya apa? Artinya bukan berarti saya menolak kiai yang jaga muruah, ndak ada apa-apa. Kalau mereka sing seneng jaga muruah aku dunu Pak mobil sopan, nggih monggo terusno, tapi ra usah ganggu wong liya sing jenis ngono, jenise beda-beda. Saya ada masalah, kalau nggih hormat sama kiai-kiai sing jaga muruah nggih hormat. Saya ndak usah ganggu saya, ndak usah ngatur-ngatur saya. Lan nuruti umat ngoten. Sak jenengan Gus pantes e mboten ngeten. Sing kiai aku tak kowe. Akhirnya nyaman kalau teng pasar sering wonten tiyang melarat. Sowan tak kok Gus kula kepen anak kula mondok tak ditimno jenengan yo. Sowane kapan? Ya kapan-kapan anak kon berangkat ngaji ora ana aturan. Barang apik ora tak aturan temen. Barang apik mesti bener ora tak aturan. Nah barang apik dikek aturan malah keliru aku. Nah kula rasa nderek gak ora apa-apa. Barang apik ya ana aturan. Ora ono ning Quran barang apik nganggo napa? Aturan. Sesuai nek apik salat jamaah Jumat apik makmum mak matur dhewe kiai ini asal mboten dadi makmum. Barang apik ora aturan. Paham? Barang apik dijo pangestu. Sesuai nek makmum kok nek matur se asal mboten kula dadi napa? Waktu kali model kiai kuno, pe makmum jeblak imame. Yo pakai kuno ora ono. Nah ana salat pun Paris. Makmum kepen makmum cara kuno jawel sini. Nah, iku pakai kuno. Banyak imam. Iku pakai kuno. Ora ono kitab. Ono ta kitab? Ora ono. Dari alasane penting imam siap niat dadi napa? Imam. Tapi kati digawe itu kopok tapi ya karwan ana wong waper ning. Buat ini kalau cerita, jadi ini ben barokah 10 Muharram. Ini kalau Syiah sekarang itu ada upacara penyakitan apa? Kita cukup hormat Said Husain lewat betapa beliau itu teguh terhadap kebenaran sampai mempertaruhkan apa? Kemudian misalnya ganti Said Hasan terkane. Juga yang diikuti kiai di Indonesia Said Hasan. Termasuk Syekh Abdul Qadir Jilani itu sampainya ke Nabi lewat sinten? Hasan, lewat sinten? Memang jarang habaib yang lewat Hasan itu jarang. Tapi termasuk Syekh Muhammad Mekah itu kan Al-Maliki Al-Hasan. Itu termasuk Al-Hasan. Syekh Abdul Qadir termasuk Al-Hasan. Secara umum, secara gen, kalau Al-Hasan itu jarang yang kontroversial, jarang yang ngambil sikap keras. Kalau orang-orang Syiah di Iran itu rata-rata Al-Husaini. Makanya para habaib sing Al-Husaini rata-rata punya kecenderungan begitu karena memang darahnya Husain itu begitu. Cuma putrane Sayyid Husain non politik. Ini Sayyid Ali Zainal Abidin. Terus gak ada putra Sayyid Bakir, gak ada putra Sayyid Ja'far. Mulanya nanti tiba misu Zainil Abidin Ali wa Ibnil Bakiri khairi wali. Jadi pada Sayyid Kanjeng Nabi Fatimah, yes, Sayyid Husain, terus Sayyid Bakir, Sayyid Sinten Ja'far, terus Ali Al-Uraidi dari Ibnu Muhajir Ilawo terus sampai sekarang. Kalau sampai habaib itu kata sing apa? Di krono ning komunitas habaib. Kata habaib alim sing riyen ngaji kula. Misalnya kita Yaman ngaji teng Sayyid Umar Hafid. Niku riyen pas latihan ngaji fikih, ngaji sorok kalian. Jadi alhamdulillah sempat mandi beberapa habaib. Habaib itu paling seneng nak ngaji wong Quran. Karena darahnya sama. Karena Nabi yang diulang-ulang zaman Sugeng yang saya tinggalkan itu dua. Quran dan keluarga. Bagian dua Al-Quran wa itroti. Itroti apa? Apalagi sekarang Indonesia dapat berkah besar karena Habib yang top sekarang di Mekah itu kelahiran Bogor. Yaitu Habib Zain bin Semit. Ini Habib Zain bin Semit. Dan beliau kebetulan ahli Quran. Jadi beliau itu merumat santri-santri Indonesia yang tahfidzul Quran. Manggonnya awal Masjid Kuba. Jadi sekitar beberapa meter saja. Saking Masjid Putih, Kuba. Dia kelahiran Bogor, terus urip sama kangen sama. Habib Zain bin Semit. Kebetulan lagi ulama besar di Mekah, Sayyid Muhammad Alawi, terus sekarang digantikan Sayyid Ahmad. Itu ya banyak yang istrinya dari Indonesia. Jadi ada zuriyah beliau yang ibu Indonesia. Artinya terhubungan secara kultural, itu kita masih punya sanad-sanad karena
semi-semi berdarah Indonesia. Mesti wonten sing ibu yang ngikuti. Niku penting kula aturaken karena untuk menjaga apa ya, semacam keterpisahan antara habaib dan non habaib. Sekarang itu jadi diskursus. Banyak habib-habib yang merasa bahwa mazhabnya paling benar, padahal kadang dekat Syiah. Lagi yang anti Syiah mau kritik tidak berani karena itu itu kan repot. Sebetulnya tidak ada begitu. Para habaib sing alim-alim itu ya berkawan dengan kita, ya orang-orang kita. Ya cuma kadang karena tidak ada komunikasi, tidak ada masa lalu, sehingga seakan-akan terpisah. Tapi kalau alhamdulillah sebagai ulama itu menjaga hubungan baik, terutama habib-habib senang ngajinya sama saya, belajarnya fikih sama saya. Sampai ketika di Yaman, ya surat-suratan kalian pulau, termasuk kalian saya Umar Hafiz. Kemarin saya pas di Mekah, April itu ya ketemu Sayyid Ahmad. Di sama beliau saya juga dikasih sanad mutlak tentang sanad habaib sampai sanad hak ulama sampai sanad sebagai ahli Quran. Jadi kalau saat ini ada sanad mutlak saking Sayyid Ahmad bin Sayyid Muhammad Alawi. Ya kalau mereka kan orang-orang alim tentu, jadi gampang ini antar wong alim ketemu saja gampang. Orang bulat berapa tuh? Jadi sama itu mazhabnya Said Husaini. Sekarang kalau bocor tentang mazhab Said Hasan. Sing halaman berapa? Fuad 24. 24 apa? Mun kula waca iki sumakola amma ba'dun 249. Ketemu top 249. Fa inna abyasal kaisi at-taqiyyu. Wong paling pinter wong takwa. Fa inna abyasal kaisi at-taqiyyu. Wong paling pinter sak dunya wong takwa. Wa inna ahmakal kumki sak temene kumprung-kumprunge wong goblok-gobloke wong al-fujuri ku wong sesat. Wa inna hadal amralan sak temene ikilah perkara Allah dirupane amr istalaf tukang sulaya ingsun ing dalam amr. Ana ya ingsun wa Muawiyah lan Muawiyah. Niki rungono. Apa yang saya khilaf dengan Muawiyah sekarang? Imma kana haqqan li taraktuhu li Muawiyah iradata sholati hadil ummah. Mungkin Muawiyah sing salah, sing berak iku aku. Wes tak kena Muawiyah kabeh. Iradata sholati hadil ummah karena saya ingin umat ini baik-baik saja. Wahakni dimaihim lan jogo bertumpahe darahe umat. Itu yang dilakukan kiai-kiai itu. Bahwa bupati rapati sholat wong dolim sakjane cara kaidah Islam sing dadi bupati sing paling saleh. Tapi hakikate kan gak mungkin. Wong saleh ora ngarah di dhuwit. Wis ra di dhuwit kadang ora dijasah barang. Paham ge? Ora ngarah dadi bupati. Nah tapi misalnya wong saleh memaksakan jadi bupati iku mesti ana pertumpahan. Mergo murid wong saleh wani mati. Misalnya aku gawe gerakan wong Pak Mustofa wani mati lho demi gurune. Potongan-potongan wis urip ra jelas kan milih wani mati. Mbok krono loyal mbok dene perkara bingung pokoke nek mau mati wani demi gurune. Lah kok wong nakal ya wani mati demi ketua suku. Daripada mari geger dari sinten Hasan wis tak kena Muawiyah kabeh. Ira data sholahi hadil umat wa habni dima. Nah, ini hebatnya Said Hasan. Mulanya ketika era Said Hasan diarani Amul Istimah, tahun persatuan. Mergo pemerintahan Hasan total dihapuskan, dilebur, melok bergabung dengan pemerintahan sinten Muawiyah. Mergo nak ora bergabung, engko kubu-kuburan kubu Hasan tukaran dengan kubu Muawiyah. Wong kula nak termasuk canom, mestine kados kula idealis, milih bergabung. Artinya milih bergabung kalau ngetakoki tiyang Gus dengan organisasi paling seneng apa? Pokoknya NU Muhammadiyah. Karena dua organisasi ini sudah terbukti menjaga kestabilan umat di Indonesia. Artinya jadi mainstream pola keislaman ala Indonesia. Pola keislaman ala Indonesia itu arah NU ya napa Muhammadiyah. Meskipun di dalamnya ada perilaku-perilaku khas. Misalnya NU yang toreko khasnya begitu, NU yang fikih khasnya begitu, paham ya? Muhammadiyah yang PNS khasnya begitu, yang non PNS di dalamnya masih ada lagi aliran-aliran kelompok-kelompok kecil. Tapi itu tidak masalah. Secara mainstream kan NU dengan apa? Muhammadiyah. Meskipun kadang kita ngakui fungsi kelompok lain, tapi nak nganti ulama gak melok mainstream repot. Misalnya ulama mergo krungu Nabi ku tahu semiran rambutnya terus ulama semiran, ya bingung umat. Gus bak semiran cah gaul. Meskipun dia ono hadis semiran ya ono apa? Misalnya Nabi nganggo jubah. Tapi masalahnya kalau nganyep bening di situ enggak nganggo jubah ora darani sunah rasul, gara-gara kok menapa?
Kayaknya bener-bener loro. Lho nek tepakan wong ganteng wong ikhlas. Jadi Indonesia ku lucu wong kiai misalnya ganteng, kados guru kula Mbak Mun Mbak Dimyati darani pantes jubahan. Tapi nak ndek cilik pesek jubahan, wah koyo opo ya. Wong jadi wong Indonesia yo nakalan, jubah sunat tak delok sing ngangkul. Kale kurite ndek pesek jubahan. Wong ora ngarah darane ngakoni sunah Nabi. Karepe piye? Ya kan malah resiko, nglakoni sunah tapi marahi salah paham. Lah model ngono iki cara Said Husain atau ditinggal. Pokoke barang-barang sing dadi polemik ning umat iku harus napa? Ditinggal. Termasuk haknya beliau sebagai khalifah ditinggal di Ka'nah Muawiyah. Iradata sholahi hadil ummah wa hakni napa jima. Aw yakuna haqqan kana nir'in ahaqqa bihi minni. Fa fa'altu dzalik wa in adri la'allahu fitnatul lakum wa mata'an ila. Jadi walhasil niki penjaman ngerti guys. Sebab niku Sayyid Hasan Husain zaman Nabi Sugeng disebut anakku iki dadi pemuda pemandu swarga. Inna ibni hadza la sayyidu ahli jannah. Jadi nanti orang masuk surga itu kalau enggak dipimpin Hasan, dia dipimpin sinten? Husain. Yang dipimpin Husain tentu yang pakai metode-metode tadi. Yang dipimpin Hasan yang pakai metode-metode Hasan. Dan agama Islam hingga detik ini barokahnya dua metode. Ya, barokahnya dua metode. Lho nggih to. Umpama dhisik Demak Bintoro enggak bikin pemerintahan. Niki rumakno. Agama Islam hanya kultural. Sing negara naisen resmi Nusantara iku Majapahit. Kula baleni malih. Wali Songo iku wong-wong zuhud. Niki mumpung tahun Muharram nggih. Wali Songo wong-wong zuhud gak kedonyan, jumlahe 9 pisan. Ketika beliau-beliau sepuh malah mutusno bikin negara disebut Demak Bintoro dirajani Raden Fatah. Logikane jelas. Akhirnya perang dipimpin Kalijogo. Mergo mesti Majapahit gak terima ada raja di dalam kerajaannya. Akhirnya diperangi sinten Mojo. Tapi logikane jelas. Umpama pas iku Wali Songo gak gawe negara sing darani Demak Bintoro. Islam hanya kultural. Negara resmi mok Majapahit. Majapahit iso gawe hukum sepihak nek agama Islam subversif utawa melanggar undang karena negara lah sing berhak bikin undang. Jadi gak bikin negara itu juga resiko. Iya, saya kira di ono Wali Songo mungkin karismanya beliau menjadikan umat loyalis 100%. Nah, Wali Songo wis mati, terus ono undang-undang ke Majapahit bahwa agama Islam adalah ilegal atau subversif. Selesai, diringkul, jadi buronan. Tapi gara-gara Wali Songo bikin negara, memang resikonya akhirnya perang dengan Majapahit. Berdiri sendiri. Lalah kesannya Allah menang, Majapahit yang kalah. Meskipun resiko bikin negara ya gitu, artinya ada konflik internal, ya penangsang, ada temangsang, Islam Yogyo, barang itu, baru kain nusuk, karya nama, penangsang, betumbak, pleret, boh, kono. Nah ini pulau ini makili kiai Pantura, teman makili kiai itu nusuk nama, karya nama, cara sejarah. Loh, tapi kan barokah. Barokahnya apa artinya? Saiki ono kesultanan, jadi mau kesultanan Islam, gini gua Sultanan Ngayogyakarta. Umpama di Wali Songo nggak bikin negara, Islam hanya jaga kultural dan saat itu mungkin sekali dianggap agama ilegal karena masih minoritas. Itu pentingnya sebuah pemerintahan negara. Mari anti negara teman-teman ya keliru. Andai kan tidak ada DPR Islam ning parlemen, bisa saja diundangkan jalan pintas. Maksudnya jalan pintasnya tentu. Amerika kaya itu bukan karena orangnya pintar-pintar saja, tapi jual apa saja. Orang tahu semua di Nevada, Las Vegas jual perjudian, jual pornografi di Hollywood. Andai kan Indonesia jalan pintas, Bali itu dikayakan Nevada atau Hollywood. Batam dikayakno Hong Kong itu kaya raya. Walai adol sempak kondom, pornografi didol kabeh tetap sugih. Lha ngadol tasbih adol pornografi laris dia kira. Artinya apa? Karena DPR Islam itu Indonesia orang nyelesaikan ekonomi lewat jalan pintas. Misalnya rumusnya daripada kita susah-susah Bali dikayakan Hong Kong, Batam dikayakan Hollywood. Amerika ra sugih piye? Madonna udah didol, CD pornografi napa didol. Majalah Playboy resmi legal. Indonesia ora. Isih ilegal, nah contoh duwe akeh resmi ilegal. Pokoknya lumayan diputusno ilegal tetep lumayan, ternyata prakteknya sing duwe pirang.
Iku baru kaya wong Islam sing gede. Tapi hormat temen yo keliru, sing keliru pirang-pirang. Ya biasa wae nyadari fungsine, tapi ora hormate biasa wae. Wong kok dihormati nganggo gaji, kok hormati barang. Tapi artinya apa? Lewat ngaji ini kita tahu fungsinya yang kayak Sayyid Husain dan fungsinya yang kayak Sayyid Kemudian ini mungkin mau coba ini peng nopo pintu mau ini kalau angsal hadis sambil Fathul Bari Sarai Imam Bukhari. Jadi kalau Ramadan itu yang baik 10 akhir itu 20 sampai 30. Tapi kalau Muharram itu yang baik 1 sampai nopo 10. Ini kalau balen ini. Bulan suci itu kan 4. Itu Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, Rejab. Terus bulan istimewa tunggal Ramadan. Cuma kalau Muharram itu 1 sampai 10. Kalau Ramadan yang terbaik nomor 20 sampai nomor 3. Karena di tanggal 10 ini Allah menyelamatkan Nabi Musa dari kejaran Fir'aun. Di tanggal 10 ini Allah menyelamatkan Nabi Nuh. Dan di tanggal ini pula Nabi Ibrahim selamat saking kobaran api, saking jika rata-rata ulama punya tradisi meringati tanggal 10 nomor. Lah tanpa disengaja tadi ini adalah pas 10 nomor. Muka-muka alamat nomor di penderitaannya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sini kalau maknanya sekitar ini sampai ngerti maknanya. Ini wiridan sang kitab Bukhari. Subhanallah mil al-mizan. Kelahanmu suci Allah mil al-mizan. Kang jadi kebak-kebake pikir Pak. Jadi kebak-kebake timbangan. Wa muntahal ilmi lan jadi puncake ilmu. Ini teman-teman nanti pikir Pak Lado. Nah, ini seperti diketahui, nak ulama, nak wong waras ini gitu. Nanti nak maca subhanallah mil al-mizan. Wa muntahal ilmi. Bahwa kesimpulan kita bahwa Allah terbaik, Allah suci jadi puncak segala ilmu. Ora kok puncak segala ilmu di duwe uripe mapan mboten. Jadi sampai nak maca subhanallah kudu yakin sedang dalam puncak ilmu. Ora kok ngrasa duwe puncak ilmu nak dadi doktor, profesor utawa di duwe aja. Jadi seorang muslim kudu yakin kalau sedang melafazkan subhanallah berarti dia sedang dalam muntahal ilmi pada pengetahuan tertinggi. Paham ya? Wa muntahal ilmi lan dadi katoke ilmu. Wa mablaghur ridho lan dadi nggon tumekane ridho. Wa zinatal arsy lan dadi pepaese aras. Walhamdulillah mil al mizan kang dadi napa kebak-kebake timbangan. Wa muntahal ilmi lan dadi puncake ilmu. Wa mablaghur ridho lan dadi puncake ridho niku keluwan wau. Ya tenan buat wau niku apa ana tenan. Buat ton keluwan ton. Nggih lho. Leres dibuat to? Nggih. Iya kowe wong alim to mondok sih. Salah sing dibuat. Ora padha ngalim itu. Nasibe ning besok. Wah iki. Kan gue tekan semetan. Aku dadi wong alim nasibku gagah. Ya gagah-gagah. Wa zinatal arsilan dadi pepaese arat. Wallahu akbar, uta Allah zat sing agung, mil al mizan kang ngebaki mizan. Wa muntahal ilmi lan dadi puncake ilmu. Wa mablaghur ridho lan dadi puncake nyampekno ridho. Wa zinatal arsilan dadi pepaese aras. Jadi sampean nak wiridan masih ora akeh lah. Pokoke kudu ainul yakin nak ketika melafazkan Allahu akbar berarti kita sedang dalam muntahal ilmu. Ilmu tertinggi. Nak kula saged ngoten. Dan semua ulama harus bisa begitu. Dan semua orang mukmin juga harus bisa begitu. Misalnya, kula kok ditebir kenal presiden, kenal menteri. Ya bangga, artinya sebagai basaria kita bangga. Tapi aku ngerti. Aku lahir cilik, dekne ora kenal, ya iso urip. Aku kenal dekne lagi 2 dino. Saiki uripku wis 40 tahun, iso mangan, iso seneng tanpa dekne. Sing paling tak butuhno detik ini juga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Misalnya aku lagi seneng sate, lah kok seneng teman-teman lah, mau dicek raman sate ora. Begitu terus, sehingga muntahal ilmi ya Allahu akbar. Ya, kadang kita ini ndak sering kena hijab. Urip saiki Gus gak duwe jaringan, gak duwe relasi. Kulo nganti sakniki lho, kulo nak wis kiai, wis ulama, cek sering dielem nang ulama-ulama sing gak jelas-jelas. Sudah suwana aku lagi, Gus Jiran ora gelem politik piye. Urip sakniki ra iso Gus ora kenal pejabat, ora kenal bupati. Kowe nak ora tobat, tak usir. Kowe nak ora tobat tak usir. Sarahku sebagai wong mukmin aku ora iso urip tanpa Allah. Titik. Kok malah mbok warai fasik ku piye? Langsung biru, ulama yang ngomong tetap iba, Pak. Ya
mboten Gus saiki kan zaman modern. Cek zaman modern, zaman kuno tetep sing paling lakone tetep pangeran. Cek modern cek kuno tetep sing dadi lakon sinten? Pangeran. Aku coba warai fase. Fase kem dhewe ora apik meneng ngajak-ngajak wong. Lho soal kita butuh uang, misalnya kula butuh bupati, butuh fuad, butuh ruhid. Allah sing ngutus kita kudu di hablin minan. Nah, itu pun atas perintahnya. Jadi paling banter aku butuh bupati, ya, butuh izin, butuh administrasi negara, ya kita butuh atas nama hukum negara. Ya, tapi lu butuh pangeran. Setiap data aku butuh oksigen. Orang di oksigen memang detik mati, sehingga oksigen pangeran, ora bupati, ora presiden. Nggak apa marah bupati ya butuh ratan, sehingga ratan bumi ya pengen. Kowe muji bupati itu fase, muji pangeran kok ora fase. Tobat. Gus matur nuwun jare matur nuwun buang tobat tenan kok matur nuwun. Makanya ini dikatakan kalau lama dulu ya kayak ini. Allahu Akbar muntahal ilmi itu menjadi puncak segala apa? Ilmu. Alhamdulillah ya muntahal ilmi. Subhanallah ya muntahal ilmi. Jadi lewat ngaji ini, lewat bulan Muharram ini. Paham tuh ya, muntahal. Kalau gak keris tuh ya, muntahal itu gak keris. Wih, orang kaya. Goblok tuh. Lan dadi bapake Arab. Ora tuh guyon. Kuwi ani kowe ilmu ku tenang. Oh, ana takdire. Muntahal ilmi. Muntahal. Langsung anjing. Lamal ja ora ana nggon sumingkiri maujud walaman jalan ora ana nggon slamet iku maujud minallah sange Allah ila ilahi kecuali menuju apa. Iku apike pangeran ngoten. Ora selamat kok cengkeramane Allah kecuali sikap menuju Allah itu sendiri. Jadi misalnya Allah penyiksa kula, nyiksa jenengan. Iku nak mlayu malah kecekel, atuk moro malah ora. Iku apike pangeran. Jadi pangeran nak dilawan itu seneng wong sing mara. Mulane pangeran bae dilawan lah dimaksiatillah tetep ngundang-undang anibu balio ning aku. Napa? Balio ning aku. Sini lamal ja walaman jaminallah illa illah. Nek mlayu malah kecekel lho kan. Oh guyu. Jelas. Subhanallah azza safi wal watar. Mau suci Allah kelawan wilangan ganep lan ganjil. Wa adada kalimatil lahid tamahlan wilangane kalimat Allah sing tamah kuliha walhamdulillah ada tasafi wal watar wa ada kalimatillah tamah kuliha wallahu akbar ada tasafi wal watar wa ada kalimatillah tamah kuliha as'aluka nyuwun ingsun kae menjenengan assalamata fi rahmatika ing slamet fi rahmatika ya arhamar rahimin wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam alhamdulillahirabbil alamin. Itu pimpin masa begitu. Ayo dua bareng-bareng gitu. Mulai wae. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah min almi